Nyob zoo lawm, nej pom kuv xoo plaub ntxhov ntxhov no nej txhob xav li cas thiab nej txhob xav tias cas kuv nyiam tso plaub tas na yom. Tiag tiag mas kuv yeej tsis tshua nyiam vì tias ntxhov ntxhov tag kev li yom, tab sis mas kuv tsis txawj xoo plaub hau na ces kuv cia li muab tso muab zuj ntsis tsuag tsuag tso li no xwb nawb. Nyob zoo lawm, hnub no ces kuv yuav los qhia rau nej tias kuv muaj lub kas dej tha tes taw kom dawb na. Lub no no ces nws tsis yog los xaj na yom, tsis yog los xaj leej phium qhaum na, nws yog kas dej tha support tha, yog koj cov phium nqaij twb dawb ib yam li kuv cov no yom. Yog hais tias koj cov phium nqaij twb dawb ib yam li kuv cov no ces kuv neb na koj tha lub no na, koj lub sij hawm koj yuav tawm mus sab nraud ces koj tha lub no rau ces ua rau koj cov phium nqaij nws dawb dawb os. Dawb dawb ces koj mus ib hnub hauj lwm los los yog tias mus ib chim los koj rov qab muab coj ntxuav ces cov phium nqaij rov qab dawb dawb zoo ib yam qub na. Lub no ces nws tsis yog los xaj na, nws yog kas dej xwb os, kas dej tiv thaiv tshav ntuj kub thiab tha kom koj mus ib tsam los los koj cov nqaij koj ntxuav tag cov nqaij rov qab dawb dawb yam qub xwb na. Es nej twg xav tau no los sau ntawv rau kuv tau os, kuv muaj phone xooj xa rau nej txhua leej txhua tus nawb.